Nō tēnei wiki tonu nei i tīmata ai te whakaaturanga mai o tētahi kiriata e pā ana ki te pēhitanga o te iwi taketake o te whenua o Burma. Hei tā tētahi o Ngai Tātou, kei te kitea ngā ōritetanga ki te iwi Māori o tēnei whenua me ngā take e pēhi ana i a tātou. And they'd beat and they'd kick. Koinei te reo a Zargana, he tangata kua mauheretia mō te whakaputa i ōna whakaaro. Koinei tētahi tangata i roto i te kiriata e whawhai ana mō tana motuhake, mō tana tika. He kiriata tēnei e pā ana ki te kaiwhakakata, kaiwhakaari hoki a Zargana i tōna kāinga o Burma. Nā āna kōrero whakahau, whakahē hoki i te tikanga whakahaere hōia o te whenua nei, ka mauheretia ia. How the comedian became the criminal by the making a joke. Nā Zargana i ārahi te mahi whakaora i tōna iwi i te wā i pāngia tō rātou whenua i te huripari. Nā te aro kore o te kāwanatanga ki te whai āwhina i tāwāhi, i kōrero a ia ki te hunga pāpāoho o tāwāhi. Nā tēnei i whiua ia ki rō whare herehere mō te 35 tau. Kei te whawhai tonu mātou, nō reira, he hua ka puta mai te titiro ake ki ētahi atu e whawhai ana. Ko te tūmanako o te whakaputaina i tēnei kiriata ki Aotearoa nei, he whai tautoko mō Zargana e noho taurekareka ana i rō whare herehere, kia whai whakaaro anō hoki te iwi ki tōna whawhai. I cannot get on the stage. I ētahi wā ka pāngia tātou e te pōuri, e te taumahatanga hārukiruki nei, nō reira he kite atu, arā noa atu te tangata mōhio ki tana kaupapa tangata hīkaka ki taua whawhai. E huri haere ana te kiriata nei i te motu whānui, kātahi ka tukuna atu te tautoko a Aotearoa ki te kāwanatanga o Burma. Irina Smith, Te Karere.